Jawoll, Tita. Ik bün heel achtern op't Oosterstrand west. Du sullst di wat schamen. Sünndags hingahn, to'n Strand gahn. Strand mutt bedient worrn. Sünndags of warkeldags. Dat is enerlei. Dag, Tita. Ei. Dag, Gero. Gerd, wi wüllt heen to Klootje eten. He kummt nett even eerst weer von'n Strand. Ik bün d'r al heel Sett weer. Wat? Ja. Un ik heff heel Tiet op di luert. Ja. Ik mutt et jo ja doch vertellen. Nu bün ik doch neesgierig, wo he woll so lang seten hett. Ik segg jo, aver dat mi nüms von jo wat von wiedervertellt. As ik jüst bi't Sandplaat weer, dor seh ik so even unner't Kant wat to'n Water herutkieken. Ik kunn mi ja glieks denken, dat dat wat Goots wesen muss. Ik rup ut Büx un to Water. Wat? Du büst bi disse Koll to Water wesen? Ik kreeg dat Ding to faten, un wat meent ji, wat et weer? Ja? En Fatt. Wat weer dor denn in? Wien. Wien. Ja, schier Wien. Hest mitkregen? Ik heff mi dröhlich quält, dat Fatt ut'n Water herut un an Kant to kriegen. Un as ik gau weer in mien Büx wull, warr dat Water jüst beter. Dor harr Jan Rasmus mien Büx haalt. Se dreev ganz sinnig na't Huus. Na, ik doch, haal du mien Büx, ik heff dien Wien. Un gung na Huus. Wat? Op de Unnerst büst du hierher kamen? Hebben de Lüüd di ok nich sehn? Dat will ik nich hebben. Ik bün al achtern Wallen langs. Is dat wat, jo denn? Du, mutten wi in'n Döstern halen. Dat liggt dor noch. Dor legen en paar Stricke herüm, de heff ik dröver packt. So, un nu haal mi en Pannkook man her. Hest ok noch anbrennen laten? Wat? Anbrennen laten? Hein, prööv du eens. De is doch nich anbrennt. Mann, nu maak du man wat an, dat du klaar büst. Üm 3 Ühr sett de Melzer losgahn. Oosterlokers tegen Westerlokers, ja. Geihst du ok gliek mit, Theda? Nee, ik mutt de Köken klaar maken. Ich bin auch in Neuharlingersiel gewesen. War an und für sich noch zu jung. Aber ich durfte da mit. Und in Janssens Gasthof gespielt. Im Stück kam vor, da wurden Pfannkuchen gebacken. Meistens waren die schon vorgebacken. Aber die standen dann da so und dann mussten die plötzlich wieder verschwinden. Ja, wohin damit auf der Bühne? Da hat einer den Schrank aufgezogen und die Pfannkuchen da drin verschwinden lassen. Wullt du nich to'n Klootje eten? Oh, nee, Antje. Dat is mi to koll. He meent, dat ji tonacht so vööl tosamen hebbt. Hest du Tee kloor? Glieks. Wat? De Water sall woll so kaken. Dat is jo ganz moi. För en Schipp mag he denn woll so vööl hebben. Man he will je doch ok troen. Denn mutt dor doch ok en Huus för em wesen. Ja, un en Schipp un en Huus togliek, dat sall him doch woll en beten to düll op de Tas drücken. Dor hest du recht, Theda. Dat sett ik hüm vanavend man even Stück för Stück utenanner. Denn sall he sük doch woll besinnen. Man dat kummt well. Dat geiht örnlich hart to hart. Dor keem Ullak an de Reeg. Ullak bössel gliek achter sien Kloon an mit en Gereer, as wenn he Wunner för'n Ei leggt harr. Ja, ja, dat is weer ganz Ullak. Nu weer Gerd an de Reeg. Un sien Kloot weer noch wieder lopen, wenn Ullak hüm nich mött harr. Jüst bi Ullak slung de Kloot na de Siet af un hüm tegen sien Bullwark an, dat sien Tähnen man so klapperten. Nu wull Gerd noch mal smieten. Man de annern meenten, se mussen utscheiden, wiel Ullak nich mehr mitsmieten kunn. Nee, een Woort geev 't anner. Un tomal harrn Gerd un Ullak sük in de Wull. Un denn geiht de Dau weer noch eenmal herut na Gröönland. Mann, wat kieken ji mi al so an? Dat sall en Schipp op den na Gröönland wesen. Denn heff ik so veel binanner, dat ik mit mien egen Schipp op egen Fohrt losfohren kann. Wat, Gerd? Du ok? Ik heff mi ok bi Onkel Ulrichs fastmaakt. Wat? Du ok? Ja, ik ok. Nu wüllt ji all beid mit Onkel Ulrichs fohren? Dor harr ji doch ok en annern Kutscher söken kunnt. Denn passt man op, dat he sien Freiminnsbüdel nich mit op Boord kriggt. Anners geiht dat nich goot. Wat hebbt ji denn mitnanner afmaakt? Veerdel Deel von de Reis. Un mit di? Ok so. Veerdel Deel. Dor kann wat bi affallen. Dat sall de letzte Fohrt denn na Gröönland wesen. Man de Gröönlandfohrten sünd doch so gefährlich. Annerswo kann mi neet so licht wat tostöten, wenn dat so wesen sall.